Hajiya, bɔ ka i niŋdi maa? Bɔ ka i niŋdi maa? Nyini! A ni n tuɣi n ŋubi a zuɣu. Hey! Hajiya, boli bala. Ma mini nyini m-bala. A mini o pepepe. Hali mani, m bi chɛbisi a ni n chanila tuma ni. Hajiya, ka n yi n nyaaŋa ka a zaŋ dagɔra na ti be n yiŋa. Bɛ pun yɛli ka n chira. Hey! Oh! N yi n-chaŋ tuma ni na ka a zaŋ dagɔra na ti be n yiŋa. Hey! Hey! Hajiya! Oh! Bɛ pun yɛli, ya bɛ pun yɛli ni a yi zaŋ yurilim pam ti paɣa ŋ-ŋɔ sanyoo ka o mali yɔra. Amaa ka n sanyoo m-bala ka a mali yɔri ma. Hajiya, a kpaŋ a maŋ pam. Ya a kpaŋ a maŋa. Yurilim bɔɣa m-bɛ niŋ ti a dam zaa. A ba ŋun lee tɔri o ma ka? Eh? Amaa daani shitɔɣu maa ŋun lee yooli ti o? Ka laa zuŋɔ n sam yo m-bala ka a mali yɔri ma? Eh? Oh, domi a mi ka n yuri a zuɣu bee o? A mi ka a nyɛ n nyɛvili, n suhu ni salinli. Zuŋɔ ŋɔ ka a yɛn zaŋ niŋ ma. To n yɛn baŋ saami ka a baŋ n nabi ni mini a kpe n saɣim. Chama chama. Naawuni zuɣu ka n yɛri a maa fa. N ni nya n ni nya yuli ŋɔ a ni. N kpando n daya na ku teegi a dim ya. A nyin ban lɔ yɔn ku bɛ yuma ni ni ka tai nami minisa ni ku bɔra mi yɛn di ku bɔra mi ka sa bɔb ka ni bɔra ni ni mɔhi to Naawuni zuɣu n bɛ n zuɣu su naba bi mali bi mali kaman wula bɔ di sin ka ni Naawuni zuɣu a nyɛ n mina ni di shɛm maa ti kuli nyɛla bihi ka chani shikuru Ahmadiyya yuma ŋɔ ka tira ku kpi n lala nyɛli n kuli chaŋ hali university level n ŋmala ʒe to tin bɛ ŋɔ maa di pala kaman tiri biɛla bee piri paa biɛbu ka ti bɛ maa di tu ka ti yɛrila tabi yɛlimaŋa yɛlimaŋa yi zaŋ ka a yɛli ma a gba a bɛ o a gba din mi zaŋ ka n yɛla to amaa niŋla binshɛɣu ka bi mali ma saɣawuri Naawuni zuɣu ka di kpɛ ma pam niŋ ku ŋma ʒiri ti bi ni wumdi ti bi niŋ alaafee N yɛrila a ni kari a paɣa maa ka bi mali ma saawari shɛli maa mini sani bɛn dɔɣi so a bi mali li. So di zaa n-ku bala. Ee, domin mi. N ni ku niŋ shɛli ka a yɛn niŋ bi mali ma, di zaa m-bala. Di bɔbi ma pam. Nyama yuŋ la zaa anabi ni teeli m-bi kpe. Nyin ni lee teeli ka bi kpi o maŋ niŋ wula? Ka din niŋ lala maa, a bɔhi ma binshɛɣu din chɛ ka n kar o. Nyama, Mr. Razak, din mi bini ka naan lan bɔri ni bɛ lan tɔɣisa di puuni ni nyɛ shɛli. A nyɛla bɛ o? Domin yɛtɔɣa ŋɔ a mi di gbunni. Ah! Minista, ni yɛri maa yaa, dunia di simsi pam. Dinzuɣu dunia mi simsi ŋɔ maa, di bi tu ka irin ŋɔ maa kana ka ti ŋmanila a zonima kamani ti ni bɔŋɔ ŋɔ, ti bi niŋ binshɛɣu di puuni. Domin mi yimaŋ zuɣu n-chɛ ka ti be maa ka ni pun yɛla maa. To zuɣu a ni di n kiri o li shɛm ŋɔ maa, Naawuni zuɣu sɔhima ni sa ku do nti ti ti m-pa mahi o chɛndi maa. Afa, n ku ŋma ʒiri n sa bi tooi gbi. Paɣ maa chɛndi maa, Naawuni zuɣu sa ka o ba mi o Domin ni kuli yuli m bi chani kaman hajiya nyɛla ninvuɣ so afa ŋuni saŋmarila ninvuɣ so ŋun ka a kuli yuli o, o biɛhigu puuni ka a mali kpaŋ. To di zuɣu n nabi ku tu ka a ku niŋ ma saawara mini sa Naawuni zuɣu ka n ku baŋ kaman o n zo n-nya a, Ami. A yɛli muɣisiri nyɛla yɛli muɣisirili ka n baŋ a mali ma saawara ka m bi baŋ ni yɛn yɛli a shɛm di ti ku nyɛ binshɛɣu kam zaa m mini a m-bala maa to amaa a ni dii yi nyaaŋa niŋ shɛm ŋɔ maa n ti na ʒiri di bi lu sam. Wumma, chɛ ka m baŋs a yaa ka a baŋ ni saha shɛli buɣim maa ni nyu ma maa, n ku tooi zaŋ li na ni n ti wuh a nyam buɣim ni nyu ma shɛm pɔi ka naan pihi li bahi. A gbaai n yɛtɔɣa maa bee o? Nyini n yila a yila yɛli ni bo bo? Ni seeing is believing, ni nyɛbu ŋun ku nyɛla bo a ti yɛda. Ka n shiri ku kpɛna nti gbaagi a haʒiya mini dagɔrili ka bɛ kuli do n duu, ka n chɛ ba sɔŋ ka kana ni n ti mali nyin Misa Razak saawara. Naawuni zo Misa Razak ti di chɛri fila ka ʒiɛri maha. Naawuni zo ka Shakira ni shiri ku ʒiya ŋɔ, n yɛrila a paɣa Shakira, zom Naawuni zo ka a shiri ku kpɛna a duu a duu puuni ka a ti nya Shakira mini dagɔrili ka bɛ do a duu maa ni. N mi sara zaa, a ni saɣi ni a kpe ba sɔŋ la ka kana ni a ti niŋ ma saawara. A mi na pun kpimi la n-nyɛ ma yɔɣɔ. O Naawuni mini sa. Mini sa. La ilaha illallah. Wumma. Wula ka yi niŋ lala? To a zuɣu yi kpimi ka nini deei lala, man ku deei li. Ka ŋun zo ka a tara? No, a ni yɛli ma shɛm maa, mali suuri ka a kuma maa. Man zo ka a tara bee? Ma suuri ka a kuma maa. Naawuni mini sa yɛtɔɣ yoli. A naba a fiɛŋ. N ti na n chɛ zuɣu kuri a a luhi ma. Ka ni nya min luhi ma bi kani kam. A daa min luhi ma bi kani kam. Naawuni mini sa mali karim bahi. N naba a daa min luhi ma bi kani kam. N bɔri ni n yɛli a. Naawuni zuɣu a ni ku diɛm mini sa yino ŋɔ ʒe a mi ku ʒe n-ti nyɛ ma ka n kpɛri a ni ti di bindirigu. Yɛtɔɣ yoli, man ni mi ni a mali la hankali. Ka a mali la hankali gari ma. Naawuni zuɣu a ka hankali gari ma, chɛ ka n yɛl a ka o. Chɛ ka n yɛl a ka o ni tiri a ni tiri a nini, ni tiri a nini, ni labitiri a nini, n zɔr a mi. N zɔr a mi. Ka a nyami, a nyami. Nyami bɛ kɔbu ni lee tuui so biŋkɔbigu. Man mini a ŋuni m-mali hankali? Man mini a ŋuni m-mali hankali? Ka a na hankali, ka a yuli a zuɣu ni, ka a yuli a zuɣu ni. Naawuni zuɣu ni tahi a zuɣu, ni tahi a zuɣu. A ka a ni luhi ma ka ka a ni luhi ma ka wula nɔ wula ka bɛ yɛn tum ŋɔ tuma ka a wum li ka bɛ sɔŋ a zuɣu ka a yi ka ka tum ma O Naawuni mani, mani li maa yili bia ka di gɔriti pam hali n yidan duu na n-ti ma ma duu na. Mani n-ku deei li maa yili ni n ʒi. Wula ka bɛ daa lɔri maa gba Naawuni. Naawuni chɛ ka n kum Hajiya wula bon kane. O bia o bia. Hajiya bere bere bala subhanallah. Wula bon kane yɛlima bon taali ka a ti taana a ti N ba fa ka bɛ shiri ku ŋmaliri pama. Di dagɔri m-paai ma na yi dan du ti zaŋ ma dɔni, ka di zuɣu chɛ ka o yihi ma o yiŋa. Yi di kum ma ka di naari bi so, ti ka bo ka yɛn be dunia yili dira. Ka ŋɔ zuɣu nyin kanna ni a ti yili a maŋ nya a bi mi ni n Duuma Naawuni dab suma maa zaa o zaŋ dahimbu tuhi tuha din gari ŋ-ŋɔ n-dahim ba ka bɛ ku bɛ maŋa. Nyama, di yi nyɛ lala a nyin niŋ ma suhupiɛlli ka suhi mi Naawuni din dahin shɛli gbuni maa ni ti vi. Di zuɣu pahi n suɣilo yim di yɛla na, Ai! Dimbɔŋɔ zuɣu a ʒiya nyin limam yili bia zaa ka a ti yɛn yili a maŋ mia, a kaya ha ʒiya. A lee beni suhiri Naawuni di ni yɛn chɛ ka gbuni maa vi, amaa ku a maŋ ma lee yɛtɔɣa maa leela yɛlimaŋli maa, din dahin dini ka a shili maa ti yɛn vi. Di zuɣu chɛla gari maa. Aha, baba. Kpɛma. Mani? Oh, Shakira. A pun doli mi na. Bula. N sani zaa. N doli mi ni n bia ka yɛtɔɣa ŋɔ maa muɣisi ma hali ka n kɔŋ gom. Ka yɛli di tu ni n ku kpɛna ti yɛla. A mini minista zabili maa. A mi a ni niŋ ma amiliya ŋun daa nyɛ a daabochiangu. O mi o daa kpaŋ o maŋ pam amiliya maa ni. Binshɛɣu kama ka o kuli lahi niŋdi li fain tiri ti. A ni niŋ ka shitɔɣu bihi ŋ-ŋɔ ti kpe yi sunsuuni, ka yi zabi hal ni zuŋɔ ka kul bi lan kpɛri tab yɛla ni. Yɛlimaŋli a yi di chaŋ, n ku bo soli n-chaŋ yili maa ni, dama ŋun daa kana kpe ŋ-ŋɔ ka lala Shetani maa ti niŋ paɣa mi zuɣu ka yi daa zabi maa, di mi bi tu ni yɛn zabi ka ti zabila paɣa zuɣu. A mi a ni daa kul yɛl o ka o bi saɣi ti a maa, di tu ni kaman a yi di yɛla ni, dama daadam suhu yiɣisi. Ka a yɛn mali lala yɛtɔɣa maa, di ku tooi mali. Lɔri ku maarila a maŋ ka o chaŋ ni o suhu ti maagi ka a zaŋ o ʒini n-yɛl o, Di zuɣu man di yuya pam ni a chaŋ yili maa ni nti bo soya ka yi tɔɣisi. Di kpa shɛli o ni daa kana ka di niŋ shɛm maa gba yi chaŋ nimaani ti puhi o, zabili maa ni naagi. A di kpaŋ a maŋ chani, di naan niŋ ma nyaɣisim. Shakira, n yɛn yɛla mi yaa nyɛma ka biɛɣu kam gba ka niri kuri pun m-be o paɣa ni. Yes, kaman maybe din to ni zuŋɔ ka di nyɛla maybe a kuri kala ni a kuri ti yɛn ka ni zuŋɔ maa naɣ zuŋɔ maa kuri pun ka ni ka di waɣa. Nyini ŋɔ lee n-gu ma hankali. Minista ŋun lee kuli nyɛ ŋuni wɔbɔnɔ ŋun o malila kaman hali hali mini Naawuni zuɣu ti niŋ so ka hali beni. A gba ni wuri shɛm maa bee o to di zuɣu kaman a pɔri pam ni a kana ti n yɛli ma yɛlimaŋli nyin ŋuni ka a kana ti tɔɣisi ma yɛlimaŋli kaman ni dini ŋun minista Naawuni zuɣu mi ma hali ma mini n kuli nyɛ bihi n chaŋ shikuru Ahmadiyya yuma ŋɔ hali ti naai university level so n nabi zuɣu ka o yɛn wum ma shɛli nyin ninvuɣu so ŋun lee be ka bi diri mi mɔŋ ŋɔ nyin minista nyini ŋɔ kama yɛn yɛli yɛlimaŋli ma ŋuna la kɔŋko gba niri kam kaman ku yɛn yɛla yɛlimaŋli ka a wuhiri ni kaman a ni neemi ma mi na ni tooi zabi ma mi na ni tooi zabi so wo bɔri ni o wuhi ni kaman wo malila hali ka n gba bɔri ni wuhiri kaman din nyɛ hali Naawuni zuɣu ti niŋ zuɣu ka di kana hali ŋun yila ti niŋ zuɣu na di zuɣu yaa Shakira nyama a ti yɛn yɛli ni zuŋɔ a kuri kani ni n gba ka a kuri kani yi kpɛ duu yi kpɛ duu Ka laa zuɣu kaman yɛli maa. Nyama a yɛma kam n ku wum yi kpɛ duu n bi pɔri yɛltɔɣa yi kpɛ duu nonsense minista ŋun lee nyɛ ŋun eh nyɛ minista a kuli nyɛ ŋun sani ka kpɛna naa ti n wum a maŋ buma yuuni ka bi jiri mi mɔŋ Naawuni zuɣu zuŋɔ dibaayi m ba yɛla n ku muɣisi ma ka yɛn chaŋ ti nya o dama a mi ka ti ni yi kura ŋɔ maa daɣu ni a bi chaŋ ti nya o. Naa zuɣu miri ka mini ti yɛla ka a mali shee ka ti doli yiŋ ka ti chaŋ niima daamiliya maa. Ka niima niŋ daamiliya ka m boŋɔ. Naawuni zuɣu ma mi daa wummi so A di ŋuna a bi mali rahima di tu ni a yɛli ma ka n dii yina ŋɔ. A ku wummi maa di saɣim maa a wummi maa so ti chaŋ ka ti mali shee ka ti leei. Oi di ŋuna n kuli ni bahi chaŋ dama niima kpaŋdi o maŋ pam. Oi daamiliya ŋɔ daa ku chaŋ li ma a vi m bala. Naawuni zuɣu niima ti chaŋ dama wula. Ma. Eh, kpɛna kpɛna kpɛna. Oi, zimbo, do biɛli. A ka ta buzuri yo. Ye ye wuri ha, n ja ni shama. N ya hali ni ma shama ko na. Ka ti bo nya, ye ti zo nya. N to zo ko ka la la ni. Bo bo shima. Zimbo, ban ka. Ah, n do ka wura ka ya go mumsira ma la. Be shawi. Alaafee, Naawuni zuɣu. Wa dunia kamani dunia maa Naawuni nam li mi ka pɔbi ka niŋ zimsim niŋ di puuni ka ni ti ni ninsalinima ka ti nahindi taba. Nabi ka ti nahindi taba. Yawa Mr. Razak di muɣisi ma mi ka n kana maa dama a gba ni ku nya ma a baŋ ni ka laa ka n yɛn Naawuni. Yɛma n yɛra man mi ni be n suuni shɛm maa Ni be a sani, n daba n ku yuya Naawuni zuɣu. A man bɛ yɛli ya, a bi lahi kana Musra man ka yɛra ya ŋɔ la. Naawuni zuɣu, ka chɛ Naawuni yɛli ni ti yum taba. Di zuɣu ka ti zaa nyɛ zuwari. Bee ka laa? To ashee yɛtɔɣa daa ku benimi kaman ka ti ʒiya gbubi. minista kari o paɣa maa ka di mali nambɔɣu pam. Ka di mali nambɔɣu pam nabi ka mini o daa n duu ŋɔ ni ka ti zabi mini o. Naawuni zuɣu din ŋɔ minista bi mali ka a yɛl o ka yi zabi gba. To nyama Naawuni zuɣu ka o mi binshɛɣu din beni. Ninsal ŋuna n Duuma Naawuni yɛli ni di bi tu ni yi nya zuɣu ka yiri tab nyaansi. Ka minista wa pa taali. A ka o niŋ wula? N jɛm ni nti yɛli Naawuni zuɣu ka di ŋmanila kamani nir mini o zo ni beni ka a ŋma ba la. Naawuni zuɣu ŋɔ maa mi yɛliya kamani Naawuni yɛliya ni nir di wurim niriba bee ka lahi nyɛ li. Naawuni mi lan yɛliya ni ninsal miri ka o liɣi o kpee paɣa. Ui! N nabi ti be pam. Hii! To di lahi nyɛ maa, wa! Nyama din muɣisi maa hal di ku kaman m bi yuri mi ka yɛn yɛli a maa. M po na ashee minista kari o paɣa maa. N nabi ka laɣirila Shakira. N nabi laɣirila Shakira. Ninvuɣu maŋ biɛɣu o baŋ bi tum. M po Naawuni o haila tum. M ma Shakira n chani di puuni. Naawuni zuɣu misali la ka a mi ka n ku ŋma ʒiri. Ɛhɛ, di zuɣuya man bɔrimi Naawuni zuɣu ku dihi ma a suhu ka ti chaŋ ka gba zaa ti ni nya a nini banzini. A ku nya di saha ka man lee yɛli, Di zuɣu m bi bɔri ni n di ʒiya ni mani n-nyɛ ha munaafichi. N nabi ka munaafichi mi n-nyɛ ma. Ka ningbuna maa lan be waya. Alaafee beni pumpɔŋɔ ŋɔ na sooje pa kana. A bi yɛn na yimina ni n-ti paɣi kom m-puhi jiŋli. Biɛla biɛla. Di ku pali tima maa dabaayi maa pumpɔŋɔ ningbuna maa di pa kahigira. Asiba ŋɔ ka je ka shakira ku mali shili ni o yɛn kamina ti n kaagi nya nya a daalaafee maa wula lee nyɛli. Ka nya yɛri ŋɔ ni yiɣisi tuma ŋɔ ni na maŋgbana doli ti nya ka bɔhi nya nya a mi wari kana bee. Tɔ! O na bi paani n-ti o na bela soli maa, a mi paɣiba bana. Di pa shɛli ŋun o chaŋ ni o zo ti bili o maa na, o na bi paana. Din ŋuna, o na bi paana? N-ti o chaŋ ni o zo ti bili o maa na, a mi paɣiba, o ya, o yɛli ni o ko ku tooi kana, ni shee so bili o na. Amaa pumpɔŋɔ ŋuna m-pa nyɛ sooje. Tɔ! Ka puhi yiŋnima. Tɔ! Ninvuɣu maŋ biɛɣu o baŋ bi to pam. Ninvuɣu maŋ biɛɣu o baŋ. Hai! Naawuni zuɣusim ka o yɛtɔɣ shɛli o ni yɛri ŋɔ maa, lim o yɛtɔɣa ka o yɛri ŋɔ. O maŋ biɛɣu. Ninvuɣu maŋ biɛɣu o baŋ bi to pam. Ninvuɣu maŋ biɛɣu o baŋ bi to pam. Ninvuɣu maŋ biɛɣu o baŋ bi to gɔhi Wai! Ka! Ka wula ka bɛ sani zaa ti ʒiya la ni wula? Di wumla a ka di wum ma ŋɔ yɔ. N sani zaa ni wula? Paɣa ŋɔ maa, Shakira. Mhm, Dagbaŋ kpamba naa bi di a yo, Naawuni zuɣu a yo di karili dahi shɛli ka di diya. N yɛn yɛl a mi, a chɛbisi maa ni a chanila a ba yiŋa ni a ti puhi ba bee ka lala ka a yɛli ma ka chɛbisi? Man chɛbisi a mi ka di. Ka n zom Naawuni zuɣu, n chaŋla yi yiŋ maa ni n-garitila nimaani ka kpe yi yiŋa nti puhi a wuli man ka bɔh o. Ni a bi kpɛna. A bi kpɛna nimaani zom Duuma Naawuni zuɣu, oo, lala ka a yɛn zaŋ niŋdi ba. Di chani maa, n tuhila Rahama soli ka o yɛli ma bɛ ni niŋdi ti zo so amiliya shɛm. Ka n yɛn di ŋuna n-di chani lan ooli maa nya, n ku tooi lan paai di ŋuna ti doli chaŋ. Nimaani ka ti chaŋ, man bi chaŋ shɛli polo. Di tɔri yoli, amiliya maa di garila awɔi mini daalaafee. Nyɛ amiliya shɛli yin chani maa, di garila awɔi mini daalaafee bee ka lala? Ishaq na yɛn yɛla mi, Naawuni zuɣu yaa yuli maa zuɣu ni viɛnyɛliŋga. A pɔri pam na dima maana Naawuni gaafara, amaa di ti pɔli, yɛn di ti pɔi Naawuni zuɣu shakira din nyɔli. Ai, n sani zaa ka ba. Nya n chaŋ bi chaŋ shɛli polo, a mi lee yuli ka n chaŋ a ba. O mini minista zabiri ŋɔ ni di balim maa bee a ni ʒini taɣi. Di ku muɣisi ma mi biɛla n-ŋɔ ka n di ku ya yɛri di bi tu ni ti zaa tuhiri tɔbu yiŋga ka sɔɣiri tab tɔbu tiŋa. Dama a mi ni kaman a daarizichi bɔbu polo yɛlimaŋli yɛra m-be di tooni. Pam gba, pam ka biɛla. To m mi ni be di tooni maa, yɛlimaŋli di ŋmanila m binyɛra taɣibu zaŋ kpa a polo. Taɣibu kaman Dama m mi ni ni be di tooni a ni nyari liɣa shɛli. M mi kul bi nyari ka a da loori bee kaman ka a ku wuhi ma binshɛɣu din nyɛ a daarizichi bini bee a daaʒia. A nyɛla m muɣisi ma maa bɔŋɔ. Oi, Zimbo! Ok, to labira ti yɛlimaŋli dee, a mali yɛlimaŋli naan bɔhi ma n ʒi niri zaŋ boli zɔri. Dagbaŋ kpam mi yɛliya ni kpɛm ŋun gbunni na ʒini kom bam. A nya Ababu m-mali jirambisa tambu buta. Ababu ka a che nimaani ka kana pɔlɔya fɔ m-mali jirambisa tambu dibanahi ka a zaŋ li bahi ka chaŋ Naluro Estates. A mi Naluro Estates? To, nyin dee ku paai Naluro Estates. Alhaji Alifa yiŋ maa a mi li? Alhaji Alifa yiŋ mini yili shɛli din kuli baɣi taba maa, m mini o ku share yili gardens. Naawuni zuɣu. Nyama, a yi nimaani yaa ka a chaŋ Foo n-chaŋ di Senate Flats, jiranbiisa nim ku paai kaman dibaanu man suli. Atakulita yaa n daam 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 piya ni dibaanu. Ui, masha Allah. Hi. Loori shɛŋa bɛ ni booni bɔganim maa, di mi gba piya. A nyɛla a bɛ Di zuɣu Zimbo ka n bɔhi ŋɔ maa zuɣu gba n na zaŋ li wuhi a. Domin nyin ŋuna ni niŋ a yɛda nti paai paari shɛli maa, Naawuni zuɣu nyama, amiya, di pa a ni daa yɛli ma yɛtɔɣa ŋɔ zuɣu. Eh? Naawuni zuɣu, a ʒiɛri kuli n-dɔɣi ma la sheeje bihi ka bɛ ti yiɣisi n-dili a ni binyɛra maa zaa. M bo Naawuni zuɣu, Naawuni zuɣu ka a yɛri ma, n nabi, ai. Annabi ka n ku dɔɣiri bɛ maa ka mi lan bihi, a she sheeje bihi ariziki ŋɔ zaa ban di yɛn di li. A mi mali lan kasi m-pahila nyini. Di zuɣu a nyɛla a ya maa. Ni loorinima maa di zaa gbana ku be a ku kpe n bedroom divider shɛli ʒe n bedroom ɛhɛn locker shɛli beni drawer shɛli beni din bi yoora hali n yihila di saafe n zaŋ li mi n pa bini maa zuɣusaa nyin dee ku yooli nyin maŋ maa n ku bɔri ni a dii kpe domin n niŋ a yɛda pam n ti yihi saafe maa n kparigi a ni nyɛ binshɛɣu kam gbana ya maa ni loorinima maa zaa. To nyama hali ariziki laɣ piɛli shɛli din be ni maa, man bɛ n yɛla a a nyɛli ka bi baŋ la a ni fiɛ nti man yɛla maa. Ku kpɛm ti nyɛla a maŋmaŋa eh ka naŋgban bi bibi nyɛli. Zimpo ah. Na, Shakira. Di labimi ŋɔna, zanimi ŋɔna. Ti kpihira bɛ o. Eh, flowers ŋɔ dabi ka n kana. Oh. N bɔri ni zaŋ li chaŋ ti niŋ yili maa. So ni na kana maa, n na bi nya ni bɔri shɛli ka na kuli n yuuni ginda. A kala office na ka bɛ yɛn niŋ kana N kamina ka bɛ yɛn na be kpe ka n ʒini guhi a bi kanna ma ya doo na yɛltɔɣa m-paagi a ni kpe ŋɔ ka kana maa. Ka alaafee ŋuna bɛ o? Ɛɛn alaafee. Zuŋɔ dibaayi m mini a zo man bi mi din niŋ o ka o kuli je suli niŋ ma. A ni daa kuli kana kpe zaa maa hali ni zuŋɔ man mini o lan ka fiila yaha. Hali n yi duɣi gba o bi dira. Kaman wolim wolim je ka ti ka ya ya din ŋuna ya ni ka a ti paagi a dama m bi mi o zo so ni yɛn zaŋ paai naɣila nyini ka a ka a ti mali n daamiliya maa zali ma. Di zuɣu di nyɛla zab shɛli din daa be a mini o sunsuuni maa ka a lee pahi suɣulo ka ku zabili maa ka ka a ti tim sandaani maa niŋ ma. Nyini ku nyɛ ŋun yɛn n tim sandaani maa niŋ ma ka di niŋ. Ah! Babu, Shakira, Naawuni zuɣu Mister Razak kuma suli pam. O kuma suli pam ni n lan chaŋ ti kpe o yɛla ni. A mi ni hal di nyɛ nyini ŋɔ zuɣu gba ka a kana ka n ti kpe n-deei m puhi ma ka n saɣiri ma. Yɛlimaŋli, ka n lan chaŋ nti kpe Mister Razak ŋɔ yɛla ni. La. Nevertheless. Kai! O fi akwa over my dead body ka n lan chaŋ ti kpe Mister Razak yɛla ni o kuma su shɛli ŋɔ maa. Shakira. Mister Bahi suhu zuɣu maa n kamina ni a ti yuli Naawuni zuɣu ka mali li ti ma dama m bi mi o zo so ni yɛn zaŋ paai ka yɛtɔɣa maa ti mali naɣila nyini di zuɣu ka n kana maa di zuɣu a kuli yuunila Naawuni zuɣu ka kuli a zabili maa ka kana ti mali li ti ma Naawuni zuɣu zom Naawuni ni ni Kai Shakira Naawuni zuɣu o daa mi ni o yi kpɛrila n-nyɛ ma ka mi ni n yi kpɛrila n-nyɛ o. Ka o mi ni kaman yɛlimaŋli ti nyɛla ban wumdi tab yɛtɔɣa ni o ni daa tɔɣisi jɛrilim shɛm maa, o daa naan ku tɔɣisi la. A wula ka a yɛn yɛli ma la? Ka wuhi ma ni n ka hankali. Yila m-bala. N dab yila hankali ka a mali gari ma maa, di pala a malila hankali shɛli gari ma. Ka o bara n-nyɛ ma ka a yɛn kana ti ye n yaari a noli yɔri vuri niŋdi ma o n nab zuɣu a vi kaman daana zuɣu ka di zuɣu Shakira yɛlimaŋli ŋuna n chaŋ ti lan garigi o ŋuna bee n kpe o yɛla ni no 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 m bi tiɛhi kai. Zom Naawuni m bi mi ni yɛn kpa shɛli polo ka bɛ ti mali li ti ma minista zom Naawuni kamina ti fa ma bahi Naawuni zuɣu kum zabili maa Naawuni zuɣu ka kana ti mali li ti ma minista. Bahi suɣulo zom Naawuni. Ka ka ti mali ti ma Naawuni zuɣu. Vaama o ni niŋ binshɛɣu kam maa zaa labi minista. Ban suɣulo ni ni chaŋ ti n kpɛ dini Naawuni zuɣu din dii pa din dii pa a zuɣu ni na man nan ku lan kpɛ ni Sarazaki yɛla ni hali biɛla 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 n nan ku lan kpɛ o yɛla ni di zuɣu di kuhira a wumya bɔ Ninvuɣu maŋ biɛɣu o baŋ bi tuba. N daa bi yɛla yɛ di ti pooi di noli. A nya zuŋɔ ŋɔ, eh? Hal malaikanim yi yi zuɣusaa n-kana kpe ŋɔ ti yɛli ma ni m mini a laɣ beni. M bi tɛhi. To di zuɣu n yɛn yɛl a mi a, eh? Binshɛɣu din be a mini minista sunsuuni ŋɔ maa, Naawuni gaafara zuŋɔ a dini maa biya ka n yɛli zaɣisi. Naawuni, ma mini minista binshɛɣu ka ti sunsuuni. Abba, minista ka a zo m-bala. A daa bo chaŋ ka o ti lahi laɣim ma ni. Eh, Mister Razak, zom Naawuni, wula ka a yi pa niŋdi ma shɛm maa? Eh, ŋɔ maa hali man gba yi niŋ li, ma vi n-nyɛ li zaŋ ti ma. Eh, wula ka yɛn saɣi niŋ li? Nyɔɣu ni, nyɔɣu ni. Hey, Shakira! Tali maa hali mi zuɣu, man mi, eh, Minister, man na ʒini chaŋ o sani. Di pa din daa kuli niŋ ka man chaŋ ni n ti yɛl o ka o kana ti tim sandaani niŋ a. Ka di mani ka a labisiri ʒiri niŋdi noli ni. Eh? Ya ŋɔ man Naawuni zuɣu ka n yɛra ti n-nyɛ ʒirilan kuɣili, ʒirilan yoli. Zom duma Naawuni zuɣu shiri ku nya ni nina ni ka a mini minista ʒiya afa a ni n gbubi taba dee wai n po na hey nyɛma shakira yɛn yɛla miya a nyɛ mani n po n po na ka bi labisi zuŋɔ ŋɔ di ku naala mina zuɣu maa di naala mina maa la ilaha illallah o lala ya lala Yi bi zɔri Naawuni, Naawuni zuɣu. Shakira nyɛ ma man bi bɔri balima, m bi bɔri balima, m bi bɔri balima. Man bi chɛri o sani, man na yi chaŋ o sani, ka chaŋ mi ni o tim sandaani niŋ a. Nyɔri Naawuni. Naawuni, a nyɛ ni nyɛ shɛm maa, Naawuni chaŋ ti nya anabi la, Naawuni ti kan ti nya anabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Oho! Di zuɣu n-daa kuli chɛ ka a ka a dee ka a daa kuli kana ti kuli niŋda kaman a bia la mini o sunsuuni ti tɔɣisi o ti tɔɣisi ka o kanna nti kandi a nina m-mali a yili chaŋ ti niŋdi shihi taka. Eh, zom tuma Naawuni zuɣu ka ti la ilaha illallah shakira yim zɔri Naawuni a yi zuɣu dabisili ŋɔ ni yɛn mina di kuli naala mina zuɣu maa di naala mina zuɣu maa ka man ŋmani n chɛ ŋun nyɛma n kuli ninvuɣu yoli shɛ chɛ yoli zaŋ gbali maa bahi zom tuma Naawuni zuɣu a shɛ kuli noo buɣum buɣum puli ŋɔ Naawuni ka di yɛn niŋla ni shɛm ŋɔ to yɛn yɛla mi a yi chɛ n yi yi zom ŋɔ ni n po Naawuni zuɣu n ti yɛn kana nyaŋ bua ŋɔ ni ni wahi ka a baŋ binshɛɣu din chɛ ka noo dina bɛ ŋɔ ma bahi n gbali maa. Wula, Shakira, yɛlima din be wula. N kara wula, bɔ ka a niŋ o? O yɛn ni bi sa siiba laɣiri maa, man mi daa chaŋ ni o sani bɛ ni daa zabi maa yo o o ti ni daa zabi maa yo ka a ti tim sandaani ni o. A mi dini n-chɛ o yɛn ni o lima maa bee bɛ ni daa yo yo chɛ o mini o tɔɣisi maa zuɣu ka o yɛn ni o laɣim maa, man bi mi. Ka o yɛn a kaama a nima chaŋ, amaa bɛ zaa kuya tiŋ kam zaa kuya ni siiba laɣiri n Shakira Shakira a zomi n-nyɛ siiba wula ka a zo yɛn ni laɣiri a paɣa? Amaa bɛ o kali alaafee. Bia ŋɔ ni ʒiya ŋɔ o ni be yili ŋɔ kama taali shɛli. Jilima kam bia ŋɔ tiri ma, ka wula ka a yɛn kari o? Bia ŋɔ ku kpaɣi o ku kpuɣi ma mi kaman ni ku ŋuui dɔɣi shɛli la ka o tiri ma jilima, ka a yɛn kari bia ŋɔ? Shakira, dim suɣilo ni kpɛm paagi o yaa. Di chaŋ shɛli chaɣ n-kpɛm paagi o. Bo ka a bɔri yili ŋɔ? M bi yɛla yaa di niŋ ka lan yili ŋɔ. Bo ka a bɔri kpe? Eh? Bo ka a bɔri kpe? Ka yɛtɔɣ yoli n-ku bɔŋɔ. Adiza, dimbɔŋɔ maa ŋɔ, di bi paagi a ni tuɣili shɛm ŋɔ maa. A nyɛ bɔ kaman n mina sunsuuni, to nyɛma man di tu ni kaman n je suli. A nyɛ bɔ man di tu ni kaman n suhu yiɣisi, amaa n suhu bi yiɣisi ka naa lan kana ni n ti pali ma. Di zuɣu a gba mi ni kaman alikauli shɛli din pun be m mina sunsuuni ŋɔ maa, di yiɣisibu ka n lan je. A nyɛ bɔ ban nyaaŋa Dagbaŋ kpaŋ maa n-yɛli ni kpahi bɛ vari zaa. A nyɛ bɔ kpahi bɛ vari zaa maa di bi yɛli shɛli pali. A pun che ka n zo a naŋgbani to a. A nyɛ o naŋgbani tɔŋ ma, man bi yɛn taali. N di ku nyɛ shɛli kam zaa, n gba zaa naŋgbani ku lan gbaagi tɔŋ gbaagi tɔŋ. M pa chɛ ka n tooi nya o, a nyɛ o ni naai ma. Ka a nyɛ ŋuna ku chani ka a understand ma, m pa wula ka a bɔri ni n niŋ. Zom Naawuni kaman dimbɔŋɔ maa ŋɔ ka ba n-dɔɣi ka buya. A yɔri ma vuri, a yɔri ma vuri, bɔ vuri ka a gɔn yɔri ma shɛm maa? Man daa bi mi ni samli ka n kaanda pumpɔŋ laɣ piɛliga ka n pa kaanda, ka a tab ka n doli pumpɔŋ. A wumya? Pumpɔŋ laɣ piɛliga cash ka n baŋ saha ka a ban ʒiya ka n kani ka n kana ti wuhi a binshɛɣu. Wato a wum ni kaman man ni nya wahala la zuɣu la. Pumpɔŋ na m bi fara tuma nyɛ ŋmaa zaa, n na bi fara tuma. Ŋmaligimla ka n gba pumpɔŋ nyɛ pumpɔŋ laɣ piɛliga cash kaman ka man bi bɔri chani doli yiriŋ i niŋ maa nyɛ ŋun ze ŋmaligim kaman yula viɛnyɛliŋga nyɛ ŋun ze shɛm pumpɔŋ man bi lan doli taba. M po Naawuni, m po Naawuni, m bi mi ni halo, m bi mi ni halo ka bɛ mali yɔri na maa. Naawuni zuɣu, halo, halo ka bɛ yɛn zaŋ yɔri ma maa. Amaa bɛ pibu ka m be ŋɔ, m po Naawuni. Ka daa wum ni kaman man ni ka yiko ni tooi daa halo, halo zuɣu. Ni zuɣu man chaŋ ti bahi yoli. Bɛ zuɣu mi simsi ma ni. M mi ni kaman bɛ ka binshɛli din di nyɛlisiri nyɛlisiri la, m po Naawuni. Naawuni gahi ti ma. Naawuni. A chɛ ka a chɛ ka a ti ma zuɣalisi, a chɛ ka naŋgban tɔhigu nyaɣisim shee ka a yɛn zaɣisi ma o chabi Naawuni. Man bɔmi ni n yɛla man laifi maa n nyɛli ka pum ka kpɛ ŋɔ chinchina maa Holland nima kaman di ku nyaɣisirimi a ni nyɛli man bi bɔri ni n nyɛla a ni kuli ka yɛ ka diri fiila gba man yi zaŋ ka Man ka din nyaɣisiri nyɛ salima. Ka din niŋbu bɔ? Ka din nyaɣisiri nyɛ salima. A min pila waazu ŋɔ di viɛli gari di chɛ. Ya min pila waazu ŋɔ di viɛli gari di chɛ. A gbara. A yɔri ma vuri, a yɔri ma vuri, bɔ vuri ka a gɔn yɔri ma shɛm maa? Ka je ma. A dim nyɛli. Mi fura din le ŋmani kpe. Eh? Mi fura din le ŋmani kpe. Ka nyin ka yɛri maa. Eh? Eh? Ka nyin ka yɛri maa. Mani. Ŋmaligi n kpe. Oh, abba. Ya ŋmaligi n kpe n-ŋɔ, bɔ ka a bɔri kpe? Eh, wula, wula vuri m-bala. Karim dama ki ku yɔri vuri wula. Oi, ŋama. Masa wula. Ai, ŋama, a gba lan ya kpe ŋɔ. Pun Naawuni, a mi li kaman m min o alikauli shɛli m-be m min o sunsuuni. So Naawuni gbaai ma o gballi ti ma, ka n kana m mini a nyɛ o la nyari shɛli maa, m bi zaŋ li niŋ taali. Ka ŋun po di ni kaman ŋun limmi ayɔbu la nyɛ ma, ka ku po di ni o la nyɛ ma. Ni chɛ ni yɛlimi ti o la halo halo o zuɣu, di nim maa zaa ka o yɛlimi ti o la. Ka bɛ mi ni ni shɛm zom Naawuni fa ma, m po Naawuni yi bi nya o, n ku tooi nya, n ku tooi nya o. Naawuni, tɔ! Adisa, ti zaa nyɛla shɛhiranima a doo ŋɔ ni di a wahala shɛm a kpahila di zuɣu wuma taali kam ka o yi tuma lihimi Naawuni ka chɛ m-pini a wum ni yɛla maa paŋ suɣulo sokam zaa dila shɛhira o ni di a wahala shɛm. N wahala bɔ ka o di? Ti ni ku chani doli taba maa zuɣu ka a yɛn niŋ o dila n wahala bee? Man pun baŋ ni a je n yɛlli. N baŋ zuŋɔ ka n baŋ ni a je n yɛlli. O, i ni muɣisi ma ni m bom dona ka o niŋ ma amiliya. Zuŋɔ ka n ti nya ŋun yɛn niŋ ma amiliya. Ŋun yɛn niŋ ma amiliya ka kahi leefe, set, n-zali. Amaa a na bi nyɛla leefe maa gba ka gɔn tɔɣisiri jɛrim yɛtɔɣ shɛli a ni tɔɣisiri ma ŋɔ maa. Naɣila a nyɛla leefe maa, leefe maa di ku nyaɣisirimi tibitibitib, naɣila a nyɛli mi. A na bi nya ka na sɔpɔtiri jɛrigu ŋɔ maa ka a maŋmaŋ lan lɛbi jɛrigu n-lan pahi o zuɣu. Adisa, a nyɛla yaa, a yaa ni leefe maa nini nyaɣisirila piɛɣupiɛɣu. Tɔ! Dagbaŋ kpamba n-yɛli ni ka binshɛɣu din nyaɣisiri zaa dini n-nyɛ salima. Naa so m zo n daa bɔbi mi kuna saɣisigu ka n ʒina ni ti zaŋ ti ti zo paɣaba dama piɣipiɣi di pala salima. nyaɣasiri n nyɛ salima din nyaɣasira di zaa pa salima nyaɣa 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 di pala salima piɣi piɣi di pala salima ka din kam nyaɣasiri n nyɛ salima din nyaɣasira di zaa pa salima nyaɣa nyaɣa di pala salima piɣi piɣi di pala salima. So paɣa bɔri yidaana paɣa ni suɣulo miri ka pirim yidan zuɣu n zaŋ a maŋ na tari dabba n so paɣa bɔri doo paɣa ni suɣulo miri ka pirim doo ŋɔ zuɣu n zaŋ a maŋ na tari dabba ban din gbuɣi ŋun lan bɔrili nyaɣa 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 di pala salima piɛɣu piɛɣu di pala salima shɛhi shɛhi di pala salima ka din kam nyaɣasiri nyɛ salima din nyaɣasira di zaa pa salima nyaɣa nyaɣa di pala salima piɛɣu piɛɣu di pala salima ka din kam nyaɣasiri nyɛ salima din nyaɣasira di zaa pa salima nyaɣa nyaɣa di pala salima piɛɣu piɛɣu di pala salima. Oyi yu yumo Tiso pa Amerika doli lefe Toyi yu atoni yumo Tiso pa Amerika doli lefe Lefe shɛli min gbuɣi gba Asadachi shɛli ka bi lan deeli Dama yurilim kani Nyaɣa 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 di pala salima Piɛɣu piɛɣu di pala salima Shɛhi shɛhi di pala salima Ka din kam nyaɣasiri nyɛ salima Din nyaɣasira di zaa pa salima Nyaɣa nyaɣa di pala salima Shɛhi shɛhi di pala salima Ka din kam nyaɣasiri nyɛ salima Din nyaɣasira di zaa pa salima Nyaɣa nyaɣa di pala salima Piɛɣu piɛɣu di pala salima. Bi puɣi paɣasara so yi ku yi polo yaa ni o niŋ amiliya a nya ka o di zo n doya to amaa ka din kam piɛli n di nyɛ di shinkaafa duɣura o shɛli mi nyɛ yoro yoro ha doo yi yu a to ni yumo n ti so paɣa Amerika doli dabba pam doo yi yu a to ni yumo n ti so paɣa Amerika doli dabba pam ban din gbuɣi ŋun lan bɔrili nyaɣa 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 di pala salima piɛɣu piɛɣu di pala salima shɛhi shɛhi di pala salima ka din kam nyaɣasiri nyɛ salima din nyaɣasira di zaa pa salima nyaɣa nyaɣa di pala salima piɛɣu piɛɣu di pala salima ka din kam nyaɣasiri nyɛ salima din nyaɣasira di zaa pa salima nyaɣa nyaɣa di pala salima piɛɣu piɛɣu di pala salima. Ka din kam nyaɣasiri nyɛ salima din nyaɣasira di zaa pa salima nyaɣa nyaɣa di pala salima piɛɣu piɛɣu di pala salima ka din kam nyaɣasiri nyɛ salima din nyaɣasira di zaa pa salima nyaɣa nyaɣa di pala salima piɛɣu piɛɣu di pala salima ka din kam nyaɣasiri nyɛ salima din nyaɣasira Saraza, an pahi maa suhu. Ka chɛ ya, Shakira zaŋ buɣim yo. Oh, Naawuni zuɣu. To amaa ya, a paɣa maa di ka taali o, kamani minista. N nabo sani ka di yi, bɔ yɛn ka n ku yina maa? Di chaŋ ya, ŋuna ŋun ni laɣiri a paɣa maa, eh, n dab zuɣu, o na ku niŋdila nimmoo. A ni di kari o maa, n na ŋun bɔri ni o di zaŋ nimmoo kpuɣ o. Tɔ amaa man ni nya shɛm, kamani adiini puuni niri dɔni niri paɣa, Naawuni sani yomya bi kuri o mi. Tɔ amaa m bi yɛli ni nyin ku. Nyama. Hey, Zimbo, chɛla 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 shɛli. Naawuni ni ku nira, nyam minista ni ku o. Nyama, Zimbo a yɛra kam bɛ gum, a yɛri binshɛɣu kam n je. Kaman di tu ni a pahi suɣulo yaa, eh? Ka bahi nyɛ binshɛɣu, di bi tu ni a ku. Ti mi ni kaman ninsal ŋuna, eh, niri niŋ zina, di tumi ni a ku o bee ka laa, bɛ labiri o la kuɣa ku, di di tu ni a ku o. Amaa din paai shɛm ŋɔ maa, niriba na bi diri shɛhira. A gbaai bo? Ma ni nyɛ shɛm yaa, amaŋmaŋ ku zaŋmi sua, eh, m-paagi o yiŋa m-po Naawuni nti tooi wuhi ni ni Naawuni zuɣu o bi yaai paɣa maa yaa, m-po na nyini ku o zuɣu maa. A gba yi ku yuli Naawuni dabiɛm yɛn gbaag o. N dabiɛm ni gbaag o. Di zuɣu n na niŋ lala pɔi. Tole a niŋ o lala ka o zaɣisi n dabi ka a naan ku yina pɔi nti ku o. A yi zama a yɛlimaŋli zuɣu, wula ka a ma yɛn mali n zuɣu ka o labi m paɣa? M pɔri hali ni nya ma Naawuni ŋun ku je n ŋɔ maa ni pun ku o. Amaa di ku saɣim ma a ni ku zaŋ suɣili shɛm maa di saha, amaa ti o la a wuhi ni a nyɛ bɛ o. Dama niriba daa mi ka a mini o nyaɣisi pam, ka a mini o n-dola, a o daa bo o chaŋ ka o nya a, ka a gba daa bo o chaŋ ka o nya o, ka di ti kana ŋ-ŋɔ maa ka o ti laɣiri a paɣa. Zuɣu pahi suɣili o, pahi suɣili o, cham ti tooi buŋa maa. Bɛ wa ka a nya. Hey, minister! Minister! Hey! Minister! Minister! Minister, abu wura kai kan bol ma. Minister Amachako ya Amachako adiodio akunkpɔn gumbo Naawuni zuɣu a ku tooi zaŋ lala niŋ ma o n yɛn yɛla mi Naawuni zuɣu a ku tooi zaŋ lala niŋ ma fast Mira! A pɔri pam ka ma Mister Razak yɛn pa paɣa gbali Naawuni zuɣu ka m lahi booya. M mi ni ŋun Shakira maa m bi lahi bɔr o, amaa Naawuni zuɣu din ku niŋ ka a nyɛ yi kpɛrili ŋɔ maa, never on earth n ni ka n lan nya a mini o ya. Dinzuɣu nyama Naawuni zuɣu yuli maa zuɣu ni kpɛri ŋɔ maa, Naawuni zuɣu ni ti lan nya a mini Shakira, a nyɛ ni buɣisi ʒiya ŋɔ. N kum kɔhimi m muri nabi zuɣu ka n ŋɔ binshɛɣu din yɛn niŋ maa ka di niŋ. A wum ni yɛla shɛm maa bee o? Mani! Ka n laɣiri Shakira. Shɛli ka a ka alaafee yɔ. Get away! Ka ŋuni? Ŋuni? Ka n laɣiri Shakira. Hey, minister, a yi su ŋɔ, Naawuni zuɣu o tuma zuɣu ka yɛn yɛli maa, mini di ti lan nyɛ a mini ŋun Shakira, Naawuni zuɣu dindali maa ni wuhi a ka a baŋ binshɛɣu ni chɛ ka noo dina be o yaaŋa. Noo zin! Noo ti gbandi! Ah! Wula to ka a ku mi o mini Shakira lan kani zuɣu? Lala zuɣu n-chɛ ka a niŋ ma chukuchuku lala maa ka n gbaag a paɣa n-kar o na mini ma m paɣ beni. Minista, n yɛn yɛl a mi Naawuni zuɣu chaɣiri niŋ a visa last. A ti lahi chaɣi nya a min o dindali maa Naawuni zuɣu a ti ba ni o nabi zuɣu ni shɛli shɛli ti a. Hal mani. Nyini! Get away! Ya nyini! Fo a noli Naawuni zuɣu a mi maa. Ka n laɣiri a paɣa. Yes, ka a laɣiri m paɣa. Ka a laɣiri m paɣa. Ka n bɔri ni n yɛli a ni su ŋɔ lahi yaagi a noli naɣ zuɣu ka n kuhi a zuɣutali ŋɔ ni. To chaɣiri niŋ a first and last Naawuni zuɣu man dee ti nya a mini Shakira dindali maa ni buɣi a. Ninvuɣu maŋ biɛɣu o baŋ bɛ to Ti miri ka na ni o ti zam. Ninvuɣu maŋ biɛɣu o baŋ bɛ to Ti miri ka na ni o ti bɔri. Ninvuɣu maŋ biɛɣu o baŋ bɛ to Ti miri ka na ni o ti wurim. Ninvuɣu maŋ biɛɣu o baŋ bɛ to Ti miri ka na ni o ti. Zimbo. Ah. Ka. Ya ka yina. N kam na ni ti tumani a ka doya na ti dam baanjira. To n mi moto shɛli a ni dan ti ma maa di saɣimmi. Moto shɛli a ni dan ti maa di mi ni saɣim maa ka n nyɛ so ka o shee maa. Man di mi la yɛn ʒini kuli maa ka o ti chaŋ ka ɔfisi bɛ o. Ah, ɔfisi ŋun mali alaafee. Di pa ti yɛn kumi yɛltɔɣa yaa. A mi n kpɛmi nya mi kpɛm mi ni nya maa. To yɛlimaŋli mi kpela n di wahala yuui taa pam. A gba bɔ ka n bɔŋɔ mi mi di zaɣisi yɛlimaŋli ka n gba pa di nyaɣisim. To di mi ni tu ni n di nyaɣisim maa a yɛn beni n ku di nyaɣisim shee a kpimi. A nyɛ bi yo. To di zuɣu bini bɔŋɔ n nabi di tu ni a gba zaa n nabi ka a gba chaŋ gba zaa ku wum dunia nyaɣisim n na ka a gba chaŋ chiya maa ti vuhi biɛla. Zimbɔɣu diɛmdi mi bee? M bɔŋɔ ka diɛm mi naai zuɣu nimmɔhi zaa ka n yɛra maa. To man bɔri ni a baŋ ya zuŋɔ dabisili ŋɔ Naawuni zuɣu a biɛɣu paliya, a saɣim di naaya. Zuŋɔ dabisili ŋɔ a mini Naawuni laɣim tab chiyaama. A yuri ka jaan chaŋ chiyaama loori kanna minista ni o yɛn kpe. Oh, Minista! Oh, suma maa zaŋ ma. Oh, man di diɛmdi mi o. Oh, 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 Minista! Oh, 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 suma maa zaŋ ma, Minista! A nyɛ bɔ, n bi yuri mi, n gba zaa bɔri a liɣiri, a nyɛ bɔ. Ehe, di zuɣu a gba zaa a gba zaa pahi n suɣulo ka chaŋ ti dɔni buhi. N na ka n gba daa zaŋ lɔri maa niŋ n yubu, a nyɛ bɛ o? Ɛhɛn, because n gba di wahala pam, ɛhɛn, n gba bi yumi ka kuwa maa, a nyɛ di nyɛ shɛm bɛ o? Ɛhɛn, lɔri maa ka n gba zaa bɔra, to bin bɔŋɔ n gba pam tooi di lɔri maa pali, Naawuni gaafara n gba pam tooi di lɔri maa pali, n gba zaa kuhi, n gba zaa niŋ n yubu. Minista pia ka di nyɛla amrɔba tingbaŋ wo. Na bula bi kuo gba bula bi kuo sim duma na zo n ku nyɛ a zo a zo nyɛma ka mali daamiliya paɣa ka a horo ka dabiɛm ka ka bɔri a bɛ dunia yili ni minista a nyɛ minista nyɛliɣiri mali chɛn bɔri a ta paɣaba ma bin kuwa mi bai kai naawuni naawuni zuɣu asiri nyɛla naa a ni bi chɛ tiba ŋɔ lan di kpi ŋɔ kai naawuni bi diri sami amaa o yɔri samli hmm. Hmm. Ɛ nyɛ bɔɣa bɔri yino Eh? N mi ya ni mi bɔri ni nya. Bɛ bɔɣa bɔra, yɛlima din zaŋ ka a bɔra bɔɣa bɔri yino. Minista kum maa ka ti wum ka n yɛli ya ka yɛlimaŋli yɛn yɛli ya chaɣ n kana ti bɔhi ya. Di zuɣu ka n kana maa. Kɛli, minista yɛn ti ka a kana ti bɔhirila mani? Eh? Ka a kana ti bɔhirila mani? A bi mi o yiŋa, a bi mi o ba yiŋa. A bi chɛri o ba yiŋa ti bɔhira. Nonsense. O adagɔri yaa adagɔri kpiya ka di muɣisi a yaɣi ka kuŋ ʒinibu ka bi mi a yɛn bɔhi so man ka a kanna ti bɔhira. Ka Shakira Naawuni zuɣu a nya tuma. Eh, a nya tuma. Yom ka a yi yili ŋɔ. Na nyɛma a eh, a mi lan diɛmdi mi o. A bi yi binshɛɣu ni kpaɣa ya pumpɔŋɔ. Naawuni zuɣu ʒiri ka bi ŋmani pama ka minista bi bɔri ma o ni nyɛ a zo maa di zuɣu ka man daa chaŋ nimaani ni ti chɛ o ka ti tim sandaani maa binshɛɣu ka man mini o sunsuuni dim suɣulo to n ku lan pahi lala n tum taali. Shaka ni yɛra maa nimmoo ka n yɛra maa a yi bi yi ka n kpɛ duu Naawuni zuɣu n yina di niŋa ka viidiyo la. Hey! Sara you are under arrest. Di kpɛ duu maa ni. N pa suli wula. Kaman wula. N sara saa. Zuŋɔ dabisili ŋɔ, a nyɛla ŋun chani so ninvuɣ so kpɛri tiŋ sarika ni. A ni ku a yi kpɛri la ni minista la. O ni gbaai ka ti kari ŋɔ to ti mi ni gbaai gbaari shɛli ŋɔ a chiri sambani ni. Di zuɣu ti mina ti chama zuɣu a kpɛ da yini. Zaŋ ŋɔ chaŋ ti zaŋ ŋɔ chaŋ. Suɣili nima ni. Nyini. You are under arrest ti chama. Ni de ni minisa ni n kpima ni ni man ku A n ku o zo n bala wula ko yɛn ku o zo. Nyini bi mi binshɛɣu N bi paɣa mi nya binshɛɣu. zom ni ti chaŋ. Eh, polinga dim suɣulo. Shee O ka zo n ti bala paai, yɛltɔɣa shee ka shɛli ti ka o mini o paai. sunsuuni o ku tooi ku o lala o zo n bala wula ko yɛn ku o zo. Nyini bi mi binshɛɣu din beni ti Paɣaba paai nyɛ maa. chɛli ka ti bi chama. Ai, Abba, dimiya suɣulo, Abba, n ba polinga dim suɣulo. Nyama, nyama, ti je bali maa, nyini bi mi binshɛɣu din beni. Chɛli ka ti zaŋ o chaŋ. Nyama, fo ne noli viigu wuya eh ka foto nim jɛŋ ban di shɛli kama ŋuni n nyɛ ŋun ku fo chɛ ka ti zaŋ o chaŋ. Nyama, chama, zaŋ o ka ti chaŋ. Bee nyin ni chaŋ bo zimbo shee. Ni chaŋ dama zimbo ti nyɛ zimbo ti ni baŋdi yɛm maa ni. To ya kpaŋ ma chaŋ bo shee Shakira. Zimbo a nyɛla ban dahi wa a nyɛ yɛltɔɣa shɛli din yaa kana bɔ ni mi sari zaa n ku minista yɛmaŋli n nyɛli ka yɛn bɔ a shee ka a di kpɛna maa. Naawuni zuɣu. Aba zimbo din nyɛ shɛm nyɛ ku yɛlima zom Naawuni. Yɛli ti Naawuni zuɣu dim suɣulo. Maba, maba di muɣisima gariya Naawuni zuɣu yɛltɔɣa maa di bemi mi hali di bi tu ni a mali a zuɣu Naawuni zuɣu ka yɛri o yɛlimaŋli ka o ku wum. Mr. Razak Naawuni zuɣu o yɛli gbaama o nam ka saha ka o yɛli gbaama lahaʒibisi a yɛm ni a yi kpɛrila na minista laɣira a paɣa Shakira ka ka poti naan ku o kamani doli yɛra zom Naawuni di niŋ lala a yi kpɛrila n bala di ku o ashe o niŋ maa puɣusiri dolo ka ka polinsi nim ŋmaali foto nima n maa bi nya o ni daa dolo ni o ŋme o kuɣuli ka bi ŋmaali Kara Abdulrazak m-bɔŋɔ. Namdi mi ni yɛn niŋ shɛli hali kpɛ amaa di ku wuhi ka picha nim yina foto nim wuhi yina kamani ŋun daa am yɛ kpɛ ŋɔ yaha am yɛ kpɛ ŋɔ yaha ni ŋɔ maa o daa paagi o yiŋa ni o ti kuhi o suwa ka bi lahi ŋmaari zaa a ni o Mr. Razak ni niŋ shɛm maa di tu ni ninsal niŋ o kpee la eh abba hali a ni ku nyɛla o ni paai paɣa zuɣu gba a ni a ni ku ku o bi ti yɛri a bi nya gba ka saha ka o yɛli maa muɣisi ma Naawuni zuɣu bi mali Oi! Ka ya Razak n-gbubi kuɣili doli Siiba shɛm ŋɔ. Kai! A bi zaa ku tum din be. Mani n-shiri ku dɔɣi ka na ʒi n-tɛhi m-pe tɛhi biɛɣu. A bi zaa ku ka a ti yiɣisi na kur a kpee. Po ni a bi zaa ku a ka a barika. Sheege dɔɣirili n-nyɛ a ka mani n-dɔɣi. Sheege n-nyɛ a bi zaa ku. Abdulrazak tum din be o gbaabu m-bala ka bɛ gbaag o maa. Abdulrazak gbaabu m-bala ka bɛ gbaag o maa. N kanni la yɛn yɛltɔɣa shɛli di puuni, bɛ zaŋ o chaŋ. Bɛ zaŋ o chaŋ. Nyam yɛltɔɣa, nyam biɛrim yɛltɔɣa. Bɛ zaŋ o chaŋ maa. A wum la yɛltɔɣa shɛli din kana maa? Oi, bɛ yɛli ma ni Mr. Razako n-chaŋ ti ku o yi kpɛri lana. O mi daa pun kari bia ŋɔ bahina ka ti yɛli ka n yɛn yɛli ka bɛ yɛli nyaŋ ma ka bɛ ti zaŋ fotonima na ti wuhi ma ka n ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ka mi yɛli o ku saɣi niŋ lala. A nya ŋɔ, ti bi nyala ninvuɣ maŋli, ka zaŋ bia ŋɔ zaŋ ti a, ka a ti tum tuun shɛli a ni tumdi ŋɔ. To ka bɛ zaŋ fotonima na ti wuhi ma, wula ka n lahi yɛn yɛli? A nya o mini a ni shikuru be shɛm ŋɔ, ka n ti piri m paɣa zuɣu kuwa. Di viɛla? A to a nyɛ bo? To, di ŋmani Misa Razako, man ka ni yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli. Ŋɔ ʒiɛmi ni ka na boli nira maa. N tiɛha zɔri zuɣu dabisili ŋɔ n tiɛha za shɛli ti ni ʒɛya ŋɔ binshaɣu bi sɔɣi ni nyini zuŋɔ n nyɛ a dabisili kpalim kpaa n tiɛha zuŋɔ di kpali a mini Naawuni a ni yɛn feesi a Naawuni shɛm dama a ku a yi kpɛrilana ka lala yi kpɛrilana maa ka di nyɛla gom yi woligiri a mini o ka a nini tooi kuui hal nti saɣi ni a ku o a mini o laɣindi dira a mini o laɣindi nyura a mini o laɣindi niŋdi binshɛɣukam bayan di nyaaŋa ka o lan nyɛla ti yiŋɔ regional minister ka a nini tooi kuui hal nti saɣi ni a ku o. To zuŋɔ dabisi ŋɔ zaligu zaligu zali zaa ni ti yili a mia ka a labi a Duuma Naawuni sani n-ti a binshɛɣukam zaa bi sɔɣi ka chɛ a, ka a mi binshɛɣukam zaa din chana. Hello, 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 hello. A sanyoo nyɛla ni ti yili a mia, di zuɣu ka ti zaŋ a na kpe. Di zuɣu a ni mali suhigu binshɛɣukam zaa a ni mali suhigu kam a ni mali ni a suhi a mini a Duuma sunsuuni. A ni niŋ a daadua kpalim kpaai ti ni ʒe tam shɛli ŋɔ maa. Silimiinsi yɛli ni your last prayers. Hello, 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 your last prayers. Duuma Naawuni, n suhir a ni tib taali shɛli kam zaa dunia yi ni Duuma Naawuni chɛli taali paɣ ma. Binshɛɣu din yɛn niŋ ma ŋɔ, n Duuma Naawuni, a mi di yɛlimaŋli, man mi ni ni ʒiya ŋɔ n nyɛla ninvuɣ so ŋun kpi ka ʒi ŋɔ maa. To amaa ni kpi gba, n Duuma Naawuni nyin chɛ ka di gbiri biigi. Naawuni nyin chɛ ka di gbiri biigi ka di sa di ba kaman mani. Man mi sara zaa ku pala ninvuɣ so ŋun ni yi ʒim yo ŋɔ hal kuli mali wara. Yo Naawuni, bɛ ma nambɔɣu ka chɛ n-taali kam zaa ni bɔra ka tum a sani. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah kalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un. bini ka nyini o ku o zom Naawuni. N zaa zaa ka a ku yɛli ma. Inspector zom Naawuni ka ŋuni ku o maa. Inspector Okra zom Naawuni ka ŋuni ku o maa zom Naawuni. Hello, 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 hello. N piriba, nyama n tiɛha zuɣu ka nambɔɣu ka ka nintam shee n bɔŋɔ. Zuɣu ŋuna yɛlli kam pun naai. It's too late. A ni kuhi kuhi shɛli ŋɔ yaa yoli ka a gba yɛn kuhi hali ti kuhi buɣim ti ka ti yɛn niŋ binshɛɣu. Zuŋɔ a yi damma o nimbili ni pali o mini o duuma naa bɛ nimbili ni pali taba ti ka ti yɛn niŋ binshɛɣu. Di zuɣu yaa nyama zɔri you waste time daa yɛn bini maa ankora maa loyi nyama nyɛ yiɣisi kuli ti lahi ka ti yɛn niŋ binshɛɣu nyama ka nambɔɣu ʒimi zaŋmi bahi. Sara zaa bi zom Naawuni a mi ni tuun shɛli din niŋ ŋɔ a ku saɣi niŋ di zuɣu di nyɛla nyini n zaŋ ya Razak yɛn maa lɔŋ yɛli ka ti gba maŋ yɛn a ku saɣi tum li Razak din sɔŋ kpiri ti a yɛn chaŋ ka a chi ka a kpiri ma Mr. Razak din daa nyɛ nyini ko minista nyin yɛli ma. Nyama m piri ba. Nyama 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 Naawuni zuɣu a bi ŋmali kpe ni ŋme kukoya niŋ a zuɣu ni ka a nya. Hey! Dɔn yɔn ŋmali so kpe chama a jaani zuɣu. A nya ya di ŋmanila ti wastirila time. Oh! Zamiya! Hey, nyama! Kpɛhi ya zimbo nuu ni pɔi ka naai paana nimaani. Hey, zani nimaani! Don't talk to me! I'm moving to shoot a zuɣu! Zani ma! Hey, gbahi yo! Hey, mama ni! A maga ni! A n ton tiŋgbani ni! Bravo. Inspector Okla. Yes, sir. Well done. Thank you, sir. You've done a marvelous job. Thank you, sir. Zimbo! Akpaŋ Ya kpaŋ a maŋa! A mi la saa kam ŋun ku mira. Inspector Okla! Yes, sir. Zimbo, o daa kuhi ma suwa n tiɛhi ni n yɛn kpimi ashee ka saa n ku mira. Naawuni yiko puuni m bi kpi. N niŋ Zimbo yɛda, Zimbo mi tum ma chuuta. Chɛ ka n tɔɣisi Zimbo ni niŋ ma binshɛɣu ka n ti zaya ŋɔ. Chaŋ Chiyaama loori kanna minista ni o yɛn kpe. Oh, Minista! Oh, suma ŋɔ zaŋ ma. Oh, man di diɛmdi mi o. Oh, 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 Minista! Oh, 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 suma ŋɔ zaŋ ma, Minista! Anyebo, n bi yuri n gba zaa bɔra la anyebo. Ehe, di zuɣu a gba zaa a gba zaa pahi n suɣulo ka chaŋ ti dɔni buhi. N na ka n gba zaa zaŋ lɔri maa niŋ n yubu anyebo. Ehe. So Zimbo daa tɛhi ni n kuhi ma suu maa n kpimi. O minila sa so ŋun ku mira, ashee ka saha zaa ban ku mira n daariziki zuɣu ka o niŋ shɛm. Zimbo, eh? N niŋ a yɛda, eh? N niŋ a naani ka a ti leei naani go kuhiri ma, eh? Sma! Sma! Get up! Get up! Get up! Get up! Eh? Isma, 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 Isma. Zimbo, mimi sara za ku gom waligiri ti. Gom waligiri ti. Ka ti tum tuun shɛli a ni tum ŋɔ. Eh? Ka ti tum tuun shɛli a ni tum ŋɔ. Ariziki zuɣu. Oh! Zimbo! Ai! Ariziki zuɣu. Oh! Chɛlɛ ka n ku. Chɛlɛ ka n ku. Oh! Chɛlɛ ka n ku. Chɛlɛ ka n ku. Shege! Yamma ninvuɣu yoli. Kai! Chɛlɛ ka na o! Chɛlɛ ka na o! Salima bahi! Na waka ba! Nonsense! Kai! Oh! Oh, zaŋ ma bahi! Zaŋ ma bahi! Naawuni yuwa. Na wuha ka baŋ. Nonsense. Nyama sergeant. Chɛ ka n take guard. Larigi Mr. Razak. Inspector Okra, ban ya Minister mini Mr. Razak tima. Yɛmaŋli yɛra, zuŋɔ dabisi ŋɔ m baŋ ni n Duuma Naawuni yi bi taai arizichi, a baŋsim ni a hankali di ku tooi taai a. Dama ni niŋ shɛm ŋɔ maa zaa bi yi shɛli pahila n daa bɔri ni n niŋla laa maa ka di arizichi maa fali. To zuŋɔ n Duuma Naawuni mi wuhiya ni kamani m bi di liɣiri maa wahala zuɣu di bi tu ni n di li. Dini n-nyɛ minista ni ti bi kpi ka yina ŋɔ maa. Din mi daa chaɣi nti niŋ lala maa, yɛlimaŋli o paɣa maa bɛ daa niŋ ma la yɛda ka o paɣa maa zaŋ o saawara m-mali ma ka n daa zaŋ o chaŋ m baɣa sani ka ti ti tuɣili o mini o yidana maa ka tom ŋma ʒiri ka m baɣa maa lɛbi minista. Ni o bili o paɣa maa ka minista daa kana ti nya ka kari o paɣa maa di zaa man daa niŋ li ka yɛn tuɣili Naa zo gba mini o paɣa. Ka yɛn ti naan yɛli ni o yɛn ti yi laɣa shɛli maa ni o ti yi liɣiri ka yɛn bo paɣa ni domi o paɣa maa nyɛla Fulani. Ka yɛn tuɣili Mista Razak gba mini o paɣa. M po naa ashee minista kari o paɣa maa n na bi ka laɣirila Shakira. N na bi laɣirila Shakira. O karo ka yɛn tuɣili minista gba mini Mista Razak. Di zuɣu yɛma arizichi maa mi zuɣu ka n daa niŋ lala maa. N ni daa niŋdi shɛli kam maa zaa ka shɛli zuɣu n daa chaɣ n niŋdi li. N daa niŋdi ni n di bɛ liɣiri maa fali. To dinzuɣu ŋɔ n niŋ tuuba ŋun kam zaa bela hali ni. Yɛmaya ban yim din dɔn ma ni niŋ ma n bi nya nasara. Kai! Ka n zaŋ o shiri tum tuun shɛli o ni tum ŋɔ, ka yi yɛli ni ti chɛ o ka o chaŋ free.